Видза оланныд! Эфирын «Ми тані олам» программа. И ме кӧсъя висьтавны, мый талун сэтшӧм зэв аслыспӧлӧс лун. Ті тӧданныд, дерт, оз ков нӧшта шуны. Июнь 22-ӧд лун, тайӧ кадӧ, тайӧ лунӧ заводитіс война, и, дерт, тайӧ шог татшӧм дата. И та йылысь сёрнитны кутам и ми, и мукӧдъяс талун, и, дерт, тайӧ унаысь на талун кывланныд. Но а такӧд йитӧдын ми талунъя гӧстьӧд сёрнитам жӧ и войнасӧ кутам казьтывлыны, и кутшӧмкӧ лоӧмторъяс сыкӧд йитчӧмаӧсь, кодъяс. И, но талун миян зэв интереснӧй гӧсть. Савин нима драма театрысь артист Алёна Доронина. Чолӧм. Бур лун, Алёна. Бур лун. Вот видзӧдлы, тэкӧд эськӧ уна тор йылысь, мича, кутшӧмкӧ мича тор йылысь позьӧ сёрнитны, да, но быд мортлӧн тайӧ датаыс йитчӧма кутшӧмкӧ ногӧн, да. И вот буретш талун театрын лоӧ нӧшта ӧти премьера. И тайӧ премьераас тэ участвуйтан. Вот первой та йылысь ми сёрнитам. Кыдзи нимыс, первой висьтав. Спектакльыс шусьӧ «Долина памяти». «Долина памяти». Да. Ме сідз гӧгӧрвоа, мый долинаыс сійӧ кутшӧмкӧ вӧлі нӧшта отряд поисковӧй. Эм, сійӧ эм. Да, отрядыслы таво 35 арӧс, таво. Во. Тырыс, да. И ми сэтӧн отрядас, кыдзи, ми сэтчӧ относитчам, ветлӧдлам, относитчам, пырам сэтчӧ отрядас, да. Ага. Вот. Корсьысьысь йӧз, в общем. Да, да, да. Йӧз, кодъяс сэні отрядас, найӧ чукӧртчылӧны тулысъяснас и корсьысьӧны колясъяссӧ миян солдатъяслысь, Да. сэні, кӧні муніс фронт, кӧні вӧлі фронт, да, кӧні муніс война. Но та йылысь ми сёрнитам на, сы вӧсна мый тайӧ зэв ыджыд тор, зэв ыджыд юкӧн тэнад олӧмын. А вот тайӧ спектакльыс, кодӧс ті пуктанныд, кодӧс ӧні талун рыт аддзыласны йӧзыс, да мый татшӧмыс? Тайӧ спектакльыс поисковикъяс йылысь, коді ветлӧдлӧны быд во и корсьӧны солдатъясӧс, боецъясӧс. Да. И йӧз йылысь, коді кыдзкӧ, мыйкӧ йитчӧны тайӧ войнаыскӧд, коді сэні олісны, кодкӧд ми аддзысьлім, кодкӧд сёрнитлім, наяс йылысь тоже. Кутшӧмкӧ сяма вербатим даже сэтӧн эм. Йӧзыс... Вербатим тайӧ мый, висьтав, Вербатим, да, вербатим сійӧ, кор тэ быттьӧкӧ копируйтан мортсӧ. То есть сылысь повадкаяссӧ, сылысь сёрнисӧ, дзик кыдзи сійӧ сёрнитӧ, сылысь кывъяссӧ, манераяссӧ. Тэ сійӧс босьтан, копируйтан и петкӧдан сцена вылӧ. А он ась тэ ворс? Вот тэ висьталан. Ме. Да. Ме, да, ме ворса ачымӧс. А кодкӧ ворсӧ кутшӧмкӧ геройӧс олӧмсьыс, тайӧ олӧмсьыс. То есть абу вымышленнӧй герой, а действительно правдиво существующий мортӧс. Да. А ме ворса ачымӧс. Ме Алёна Доронина ворса Алёна Доронинаӧс. Медводдзаысь аслам олӧмын, да? Да, медводдзаысь. Татшӧмыс, что ме ог кутшӧмкӧ роль ворса, ачымӧс ворса, да. Да. Ну и текстыс тоже, кодӧс ме висьтала, практически ставыс месянь мунӧ. Мый ме чайта, мый ме думайта, мый ме кӧсъя, и став ассьым сьӧлӧм. Сідзкӧ, ассьыд репликаяс, да, лӧсьӧдін ачыд тэ. Но кыдз миян режиссёрным сетіс миян задание, шуис, вот ме тіян сета кыдз интервью вылын татшӧм сяма вопросъяс. Тіян колӧ мыйкӧ сы вылӧ гижны. Ми гижим развёрнутӧя кутшӧмкӧ ответ, и водзӧ сылы сетім, и из этого сійӧ водзӧ гижис вот тайӧ сценарийсӧ. Ага. Да. А режиссёрыс и сценаристыс миян? Евгений Сафронов. Сафронов, коді зэв нин уна во сідз жӧ ветлӧдлӧ. 17 во. Да, да, сідз жӧ ветлӧдлӧ поисковӧй отрядъясӧн. Да. И корсьысьӧ колясъяс миян солдатъяс. Да, сійӧ миян командир, миян ӧні выль дзоляник отряд, да, колян восянь лоис. В общем, зэв интереснӧй проект талун театрын лоӧ, йӧз ворсӧны асьнысӧ, позьӧ шуны. Да, да, ворсам асьнымӧс, да. Кутшӧм интереснӧ. Да. Вот и тайӧ татшӧм эксперимент, ну, позьӧ шуны, да. Кӧть эськӧ абу первой, вӧлі Сыктывкар, татшӧм жӧ проект. Да, да. Документальнӧй. Документальнӧй. Документальнӧй пьеса, или кыдз сійӧ правильно шуны? Но вообще-то сылӧн тоже жанрыс вербатим. Тоже сідзи шусьӧ сылӧн, да, сыктывкарыслӧн. Да, но мыйла кӧ шуны документальнӧй, мыйла? Вот сійӧ ог тӧд, сійӧ, наверное, режиссёрлысь колӧ. Мыйла, наверное, абу лӧсьӧдлӧм, а тайӧ збыль йӧз, збыль йӧз, да. Да, да, да. Тані сідз жӧ. Эм, конечно, кутшӧмкӧ вставкаяс, кӧн художественный вымысел. Ага. То есть быттьӧкӧ татшӧмыс эз вӧвлы. Даже если тэ документальнӧй киноын мукӧд дырйиыс вӧчан кутшӧмкӧ постановочнӧй. Да, как бы сытӧг быттьӧ что, наверно, абу интерес или мый ли, ме ог тӧд. Кутшӧмкӧ изюминка, может, сэтчӧ содтӧ. Но вообще-то да. Канваыс, да. Документальнӧй ставыс, мый ми висьталам, действительно, сійӧ ставыс вӧлі. Но должен лоны всё равно кутшӧмкӧ сюжет, наверно, абу? Эм, конечно, эм сюжет. Эм канва, мый кузя ми мунам. Ага. Но ог мӧд, наверно, висьтавны. А, ну, ылӧсас позьӧ висьтавны, да, коді сэн главнӧй герой, если бы. Главнӧй геройясыс, эм журналист Иван. О! С супругой Елизаветой. Мыйла ме ог ворс? Колӧ вӧлі тіянӧс корны, да? Ме абу нин том, да, сы вӧсна. А сійӧ том. А сійӧ том, да, сійӧ том, да. И вот сылы руководство сетіс задание ветлыны сэтчӧ местаас, на урочище Сутоки, и вӧчны сюжет, либо фильм, да, снимитны. И вот, так повезло, мый Елизаветалӧн эм кык подруга, Полина и Алёна. Да. Да, и найӧ, значит, действующие поисковики. Ага. И вот найӧ локтӧны найӧс дорӧ гӧсти и заводитӧны Ванякӧд сёрнитны. Да. Кытчӧ сійӧ мунӧ, мый сійӧс виччысьӧ, мый вообще вӧлі, сэсся как журналист сійӧ кутшӧмкӧ вопросъяс сеталӧ миян, ми сы вылӧ вочавидзам, и вот тая канваыс всего спектакля. И сійӧ мыйкӧ выльтор аслыс тӧдмалӧ? Да, вот сійӧ медводдзаысь сылӧн ӧти мнение. Ага. И к концу спектакля сійӧ ассьыс мнениесӧ вежӧ. Ну вот, мнение, да, ну, мӧвпалӧм, да. Мӧвпалӧм, да. Мортыс, да, наверное, вот ӧні шуа кӧ, мый сійӧ мӧвпалӧ. И ме, наверное, прав лоа, ог тӧда, гашкӧ, ог. Сы вӧсна ме ӧні вот сійӧ мӧвпсӧ висьтала. Сійӧ, наверное, мӧвпалӧ, мый тшӧктӧ татшӧм мича нывъясӧс, кыдзи Алёна Доронина, сунавны няйтті да номъёсь, клешъяс сёйӧны, олӧны палаткаясын, зэрӧ, и найӧ годйысьӧны няйтын, мый ради, вот висьтав, на, сэтшӧм мӧвп сылӧн вӧлі. Да, да. Та йӧйӧсь али абу, да? Вот тадзи сійӧ и шуӧ, ті йӧйӧсь, ті вежӧраӧсь али абу, мый ті сэтчӧ мунанныд, и сійӧ помӧдзыс тайӧ юалӧмсӧ век миян сетӧ, мыйла ті сэтчӧ мунанныд. И ми вот спектакль чӧж кӧсъям сылы объяснитны, мыйла ми сэтчӧ мунам. Но медводдзасӧ, збыльысь кӧ шуны, ме сэтчӧ муні, кор меным вӧлі 19 арӧс. 19 арӧс. 19 арӧс. Ну. Менам вӧлі дзоля. Код тэнӧ ылӧдліс? Ог шу, что ылӧдліс, но Евгений Николаевич, да, Сафронов. Да. Сійӧ вӧлі как бы уже командирӧн сэк миян дзоляник отрядлӧн. И вот сійӧ шуис, ми пӧ ветлӧдлам раскопкаяс вылӧ, кӧсъянныд кӧ, локтӧй. И ми студентъяскӧд, неыджыд команда, чукӧртчим. Колледж культурын. Колледж искусствын ми сэк велӧдчим. Да, да, да. Ми сэк велӧдчим. И вот сылӧн студентъясыс, и миян курсысь тоже Полина Лудыкова, Илья Кеслер, и ме, миян вот воссис сэтшӧм желание, что колӧ ветлыны. Но ме, честно говоря, сэтчӧ первойсӧ муні, ме эг гӧгӧрво, кытчӧ ми мунам. Просто миян шуисны, вот вӧр, значит, сэні солдатъяс, значит, мыйкӧ тадзи в общих чертах. Но мися, зэв тусовка лоӧ. Да, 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 вӧрын кутам овны, палаткаясын, романтика, ну, в общем, да, сэтшӧм миян вӧліны мӧвпъяс. А сэсся кор ми судзӧдім первойя солдатсӧ, меным сэтшӧм лои обидно. Но мыйла менам рӧдвужысь квайт морт тоже ветлісны война вылӧ. Слава богу, локтісны живӧсь-здоровӧсь, олісны пӧрысьӧдз. А вот сійӧ йӧзыс, коді сэні куйлӧны, сы мында во некодлы оз ковны. Найӧ ассьыныс олӧмсӧ сетісны за, ну, миян вӧсна. Миян вӧсна, за родину. А родинаыслы в итоге веськодь. Веськодь на вылӧ. И меным вот именно вот сы бӧрын ме сэсся заводиті ветлӧдлыны часто, потому что меным тайӧ обидаыс некыдз оз лэдз. И меным кӧсйысьӧ кыдзкӧ найӧслы вот, меным кажитчӧ, что найӧслӧн всё равно душа мортыслӧн эм. И вот сійӧс кыдзкӧ успокоитны, может, рӧдвужыслы аддзыны кӧ, да, мортсӧ, и рӧдвужсӧ аддзыны. И кутшӧмкӧ кодлыкӧ радость вайны. Может, йӧзыс век на виччысьӧны, да, что вот кӧнкӧ менам без вести пропавший дед ли прадед кӧнкӧ эм куйлӧ, да. И вот тэ сійӧс кор аддзан, сэсся сэтшӧм приятнӧй чувство, что мортыс всё-таки, да, действительно сійӧс аддзисны, почтили память, дзебисны со всеми почестями, и всё. И сійӧ гортас вайӧдісны и дзебисны. Мен кажется, тэ ӧні репликаястӧ ассьыд висьталан, он, ассьыд текстъястӧ вот тоже, да, наверно, тайӧ висьталан жӧ, он, ну, мыйла тэ тайӧ вӧчан. Вот. Ну да, да. Кыдзкӧ, да. Матын, дорся, матын, дорся, да. Матын, матын кӧнкӧ, да. Кӧнкӧ матын. Вот, сы вӧсна мый тэ тэнад мӧвпалӧмыд, вот ӧні тэ сійӧ висьталан. Просто менам татшӧм вот вӧлі жӧ мӧвпыс, а мый найӧ сэтчӧ кыскӧ, да? Мый найӧ. Ме ачым радейта походъяс ветлыны, да, но радейта, кор бурджык поводдя, но кор, шуам, интереснӧ кутшӧмкӧ местаяс, мунан, мунан сэн, мыйкӧ аддзан, да, эм, дерт, кутшӧмкӧ мыйкӧ лунъяс, палаткаын овны сэн, номъяс да мый да. Ну да. Но тайӧ ладнӧ. Выльторйыс век интереснӧ мортыслы, да. А мый мися сэтчӧ, вот ӧтилаын олан, сійӧ няйтас збыльысь ведь сэки няйт, сэні апрель, май, да, ну, тӧдам, сэні зэрӧ, сэні тӧв бӧрын, сӧмын на сійӧ ва муыс. Да, да, кӧдзыд. Кӧдзыд, да, и, ну, збыльысь сэні романтикаыс некутшӧм абу. Но вот мунӧны. И вот менам татшӧм мӧвпыс вӧлі, весиг да сэки, кор ме вӧчлі нин передачаяс, вӧчлі нин интервьюяс, вот тіянкӧд, да, вот татшӧм йӧзыскӧд, кыдзи тэ, сійӧ жӧ Сафроновыдкӧд. Вот, и помӧдзыс быттьӧ он гӧгӧрво, помӧдзыс. Муртса гӧгӧрвоан, но он помӧдзыс. Ну да. И артмис сідзи, мый меным звӧнитісны. Представляетан? Да, звӧнитісны, но меным, миян рӧднялы. И аддзӧмаӧсь менам ыджыд мамлысь воксӧ. Да, коді усьӧма. И усьӧма буретш сэтчӧ, кӧні ті корсьысянныд. Но мӧд отряд вӧлі. Отрядыс вӧлі Сибирысь. Ага. А вот. А ме ог тӧд, мунны нет, сы вӧсна мый зэв уна уджыс, и быдтор шуӧ, ну, локтӧй дзебнысӧ. И вот ме сэтчӧ лэби. И менӧ нуисны пыжӧн, и сійӧ Волхов дорад, сійӧ ю дорад. Петкӧдлісны местасӧ, сійӧ ыджыд кыз пожӧм сулалӧ. Пожӧм улас сэні найӧ корсьӧмаӧсь, вот тан пӧ вӧлі куйлӧ тіян из оссьымныд. А вот. Кодӧс корсьысис, олӧм чӧжыс казьтыліс менам ыджыд мам, и то ме сэні сулала, ыджыд мам, кывлан он тэ менӧ, да, шуам, сійӧ уже вӧлі кувсьӧма. Эськӧ тӧдан, кылан он меным, вот ме тані то аддзи. Да, ме вои, кӧні сійӧ эм, да, из оссьымныд. Понимаете, сійӧ вот всё, круг замкнулся, да? Замкнулся, да. И даже история, ну, сэні висьтавны водзӧ ог кут, сы вӧсна мый синмӧ вермас петны, да, зэв эмоциональнӧй вӧлі татшӧм историяыс. Но ме налысь куті, и ме друг гӧгӧрвои быттьӧкӧ найӧс. Найӧ вот аддзӧны, вот, шуам, коляс аддзасны, а вот корсьысисны, корсьысисны. Аддзисны муртса кутшӧмкӧ торпырыг. И сійӧлӧн торпыригыслӧн лои история. Кор локтӧ кодкӧ ловъя. Да, ловъя, да. И сійӧс, да, босьтӧ, аддзӧ ставсӧ сійӧс. Да, и налӧн итогыс, да, найӧ аддзӧны, мыйла тайӧ вӧчисны. Да. Ловзьӧдісны быттьӧ. Ловзьӧдісны, да, мортсӧ, да, да. Что сійӧ просто кытчӧкӧ вош. Да, да, да. Получается, сійӧ жӧ вошис, некод оз тӧд, кӧні сійӧ мортыс вообще эм. Вот. А тані кор рӧдвужыс локтӧны, и ставсӧ тайӧс аддзӧны, сэсся вот. Ваясны фотояс, фотояс, да. Висьталасны, да, историясӧ, всё на. Дак тэ жӧ, кор мортсӧ судзӧдан, му письыс, сылӧн жӧ нинӧм абу. Тэ жӧ он тӧд, коді тайӧ, кыдзи мортыс куліс, кыдзи сійӧ оліс, тэныд сэтшӧм интереснӧ. А кор, допустим, тэ медальонсӧ аддзан, либӧ пряжкасӧ, кытӧн нимыс вӧлі, да? А вот та йылысь ми сёрнитам на, да, Алён. Ну да, и вот сійӧс кор аддзӧны, и рӧдвужыс локтӧны, и висьталӧны, петкӧдлӧны тэныд, всё, мортыс действительно быттьӧкӧ оживайтӧ. Да, Алён. Бур, ну, сейчас ми коставлам неыджыд, миян эм реклама, сы бӧрын бара на сёрнитам. Реклама. Ну вот, Алёна, заводитам нин сёрнитны сы йылысь, вот, кор ті аддзанныд, да, вот тэ шуан, первойясӧ тэ лэптін, да, и сэки тэнад кутшӧмкӧ вӧлі татшӧм, это, я, шок. Да. Мӧд кывнас он вермы шуны. Да, и кутшӧмкӧ мӧвпъяс чужӧны, да. Да, чужӧны, да. А вӧлі татшӧмыс, мый ті медальон аддзинныд, или татшӧмыс, или тайӧ шоча овлӧ? Нет, вӧвлі. Да? Да, миян отрядын унаысь аддзылісны медальоннаяс, и ме ачым лично, да, судзӧді. Збыль? Да. Да, а и кодӧс нӧ? Вермин лыддьынысӧ? Да, сразу же восьтім, Евгений Николаевич матыстчис, ми восьтім медальонсӧ, бланкыс вӧлі дзонь, и ми ставсӧ сразу лыддим. А код нӧ вӧлі, он помнит? Шипулин Иннокентий Гаврилович. Кировская область, ну вот сэтысь сійӧ. А родственникъясыс олӧны Сосногорскын. Да, да? Ты что? Землякъяс миян. Кутшӧм бур. Вот тадзи вот лоис. Ме вообще, конечно, а тэ висьталін родняяслы? Да. Но сэні мӧд история нин, да? Да, грустная история, наверно. Но та йылысь ме тоже спектакльын тайӧс темасӧ восьтам и висьталам. И зэв, но сьӧкыд, обидно. Но, не, так, ме чувствуйта, мый тэ кӧсъян шуны, мый найӧ эз сэтшӧма переживайтны, кыдзи ті. Налы вообще вӧлі-то всё равно. Веськодь. Дзик веськодь. А тайӧ, думайта, налӧн проблемаыс сӧмын. Ну. Вот ме чайта, вот та проблемаыс, вот, найӧ збыльысь быттьӧ вундісны. Вундісны уже кольӧма налы, тайӧ уже всё, вунӧма миян, ми тайӧ ог нин помнитӧй, мортыс важӧн абу, и всё. И миян тайӧ оз нин вӧрзьӧд, да, быттьӧ. Ну, найӧс да, ну, найӧс да. Но ми жӧ гӧгӧрвоам, что йӧзыс быдкодь эм. Найӧ действительно зэв уна йӧз, коді чайтӧны, мый, кыдз песняяс сьывсьӧ, стали просто землёй и травой, да? Найӧ кувсисны, усисны. Нинӧм ни наысь эз коль. Мый сэсся вӧчан, да. Аттьӧ найӧслы, конечно. Но а мый сэсся вӧчан, олӧмыс мунӧ водзӧ. И, ну, быд мнение вермас тайӧ му вылас овны, мый сэсся каран. А коляссӧ татчӧ вайӧны или сэтчӧ дзебӧны? Братскӧй могилаӧ дзебисны. А, сэні, да? Да, сэтчӧ, да. Мукӧдыскӧд юкӧн. Братскӧй могила просто. Эз отдельно. Да, но вот ме просто видзӧдлі, да, миян сэтчӧ жӧ дзебисны, вот кодлӧн аддзӧны медальонсӧ, да, сійӧ тӧдӧны мортыс, да, и сійӧ дзебӧны торйӧн. Торйӧн, конечно, да. Гижӧмӧн, коді сійӧ мортыс. А кодӧскӧ просто юкӧн. Крест улын, да. Да. Вот, ме ещӧ кӧсъя казьтыштны. Просто телевизор видзӧдысьяс, наверно, оз гӧгӧрвоны. Сійӧ татшӧмыс, да, сійӧ вӧрыс, сійӧ муыс, кӧні воитлісны, кыдз сэні мый. Вот, и ме чайті, мый сійӧ просто вӧр. Вот мунан вӧрас. Кӧн металлоискатель, шуам, мыйкӧ кылас, сэні годъян и мыйкӧ аддзан. Но сэні вӧлі дзик мӧд ног. Быттьӧ тӧрыт сійӧ ставыс вӧлі. Вот мунан да, тані валяйтчӧны каскаяс, тані мыйкӧ кутшӧмкӧ, этӧ, пуляяс, патронъяс. И абу муын, сійӧ весиг тӧ, да, кӧнкӧ, дерт, муас эм, гылӧдӧма. И траншеяяс, ставыс эм. Ставыс, ставыс эм. Ставыс эм. Вот, даже ме, например, ассьым, да, солдатсӧ, боецӧс, мортӧс аддзи вылысь. Куштӧ кӧ вот та судта, наверно. Муыс. Муыс вӧлі, вылысас. Ме тадзи кинам вешті и лы. Вот абу, да, абу кӧнкӧ гор улас, абу пыдын. А дзик вылын ставыс. Даже йӧзыс вылын куйлӧны. Не пӧшти ли сэні снарядъяс, кутшӧмкӧ оружие ли мый ли, ставыс тадзи, сійӧ ставыс вылын. И ботинокъясыс тоже, ну, кӧмыс, да? Солдатъяслӧн тоже кӧнкӧ ставыс вылын куйлӧ. Кыдзи сійӧ вот аддзыны водзынсӧ тіянӧдз? Сійӧ куйлісны дыр сэн да. Ой, вӧрыс вӧлі ыджыд. Вӧрыс вывті ыджыд, сэсся ме таті муні, пусаяс эг аддзы, а мӧд мортыс кык во мысти муніс этаті, ещӧ аддзис сійӧс. Но тадзи ме збыль шуа, вот, например, бӧра жӧ, если кӧ сы йылысь шуны, Шипулин йывсьыс, сэті местатыс быттьӧкӧ быд сантиметр вӧлі кодйӧма. Вообще, ме думайті, но тані мый сэсся аддзан, нинӧм он аддзы. Потому что ставсӧ кодйӧма, прямо тыдалӧ. А вот и ме ог гӧгӧрво, ог гӧгӧрво, просто муні, муні, сэсся аддза яма. Сэсся мый тайӧ? И вот зэв уна ась вӧлі татшӧмыс, мый поисковикъяслӧн пыдіас кутшӧмкӧ чуйка, ми сійӧс шуам, ог тӧд, кутшӧмкӧ зов или мый. Вӧвлӧ сідз, мый тэнад пытшкӧсад раз, и кытчӧкӧ кыскӧ. Тадзи эстчӧ местаас прямо кыскӧ, тэ матыстчан и аддзан. Вот татшӧмыс вӧлі. Менӧ сідз жӧ кыскис, ме аддзи, мися, наверно, тані. Вот сразу жӧ, мися, наверно, тані куйлӧны, и оз ӧтнас. Да. Ме матыстчи, кодйим, куим морт вӧлі куйлӧны. И ӧти на пиысь вот тайӧ вӧлі Шипулиныс. А гашкӧ, вот Еныс индӧ? Гашкӧ. Ог тӧд, ми ог тӧдӧ, мый татшӧмыс, кутшӧмкӧ мистика или мый, ог тӧдӧ, но тайӧ уджалӧ. Даже вӧлі кутшӧмкӧ история, Евгений Николаевич миян шуліс. Мальчик школаын велӧдчӧ, тоже муніс кутшӧмкӧ поисковӧй отрядкӧд, сэсся тадзи ылысас мыйкӧ ветлӧдлӧ, ветлӧдлӧ, оз тӧд, мый карны, сэсся пуксис, пукалӧ, пукалӧ, сэсся бобув лэбӧ. Сэсся тайӧ шуӧ: кытчӧ тайӧ пуксяс, сэтӧн и кута кодйыны. Тайӧ лэбалӧ, лэбалӧ, сэсся пуксис кытчӧкӧ му вылас, тайӧ виччис, пока бобувыд бӧр лэбас. Сатшкис и морт. Даже татшӧмыс вӧлі. Этійӧ щупнас. Ну, тайӧ, наверное, пуртӧн, наверное, сразу кодйыштіс, потому что, но, без щупа, наверное, сразу кодйыштіс либо пуртӧн, либо, может, кинас как бы тадзи вештіс мусӧ. Да, и сэтӧн. Дзик вот сэні кытӧн бобувыс вӧлі пукалӧ. Да, интересно. Да, даже татшӧмыс вӧлі. Вот так йитӧдын ме казьтышта, вот как буретш, кор вот тай ми мунім менам сійӧ местаяс, кӧні Зосимтӧ вот миянлысь аддзисны, да. И менӧ пыжнад нуис как буретш сійӧ мортыс, коді аддзис. Да. И сійӧ мотор сайын мунӧ, и мися, а ме сійӧн орччӧн пукала, юася, мися, а кыдз тэ сійӧ аддзин? Сійӧ шуӧ, а ме пӧ тадз жӧ вот моторын муна, кыдзи ӧні тэ моз. Ну-ну-ну. Тэкӧд. Вот. И видзӧда, пожӧм. И друг мен бух юрӧ. Тайӧ пожӧм улас. Вот. И ме пӧ сувті, муні, тэнсьыд Зосимтӧ аддзи. Вот. Вот прямо сійӧ пожӧм улас. Вот татшӧмыс зэв уна вӧвлӧ ситуация, татшӧмыс, что мортсӧ мыйкӧ кыскӧ, или Енмыс, или мый, или ачыс вот мортыс, коді сэні куйлӧ, кыдзкӧ тэнӧ тадзи. Индӧ, индӧ. Индӧ, да. Виччысьӧ. Да, да. Именно тэнӧ виччысьӧ. Вот сы мында во сійӧ куйліс, некод сійӧс эз аддзы. А сійӧ именно тэнӧ виччысьӧ. Мед тэ сійӧс аддзин. Да. Да? Видзӧдла, а ті унаӧн чукӧртчанныд вот сэні татшӧм тэ кодьӧмъяс? Именно миян отрядным, да? Абу, вообщесӧ. Вообщесӧ зэв унаӧн. Сюрс, это я, да, но мый, да? Зэв унаӧн, тысячи, тысячи человек. Отрядъясыс зэв уна, зэв уна отряд. Ага. Да. Став Россия пасьталаыс. Кутшӧм йӧз, быдсямаыс? Быдсямаыс. Дзоляник и пӧрысьяс эмӧсь, даже миян отрядын эмӧсь уже олӧма мортъяс. Да, и век на корсьысьӧ. А налӧн ставыслӧн ӧти мог, вот, лэптыны боецӧс, или на кутшӧмкӧ йӧз, кодъяс корсьысьӧны сӧмын кутшӧмкӧ артефакт, ну, шуам, абу артефакт, дерт, а кутшӧмкӧ вещественнӧй тійӧ? Но сэтшӧмыс выйым, но найӧ да, наверно, поисковӧй отрядъясӧ оз пырны. Найӧ да асьныс ветлӧдлӧны, да, выйымӧсь, миян даже сэтшӧмъяссӧ тӧдам. Эмӧсь знакомӧйяс, коді асьныс ветлӧдлӧны, корсьысьӧны тайӧс артефактъяссӧ. Кутшӧмкӧ монетаяс ли, мый ли. Ну вот, ме даже ог тӧд, ме эг интересуйтчы вӧлі сійӧн, но тӧда, что татшӧм йӧзыс тоже эм. Асьныс корсьӧны металлоискательӧн, кӧнкӧ ветлӧдлӧны. И мый найӧ сэні корсьӧны? Ну вот, ме ог тӧд, может, кутшӧмкӧ, ог тӧд. Ог тӧд, ог вермы нинӧм шуны. Ага, ага. Но накӧд, наверно, ті онӧ ёна. Огӧ, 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 да, да. Миян мӧд мыйкӧяс, думъяс. Найӧслӧн вот материальнӧй кутшӧмкӧ, а миян, конечно, больше про людей что-то. Вот. Даже абу интересно, мукӧддырйиыс тадзи аддзан мыйкӧ, мортыскӧд тшӧтш куйлӧ, видлан, но да, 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 и колян сэтчӧ. Бӧр сэтчӧ пуктан, тадзи кучкаӧн ӧктаныд, что вот тані ми корсьысим, сійӧ тані корсьны оз ков. Ну, то есть, как бы, индан мукӧд поисковӧй отрядъясыс жӧ локтӧны, найӧ даже оз тӧдны, кыті ті ветлӧдлінныд. А ті сэсся кутшӧмкӧ пу улӧ ставсӧ коляныд, что вот тані ми корсим, тані позьӧ не видзӧдны. А немечкӧ сюрас сійӧ колянныд али лэптанныд жӧ? Найӧ сэтӧн абуӧсь. Абуӧсь? Найӧ даже сразу вӧлі босьталӧны. А миян кольӧмаӧсь? А миян вӧлі. Ой. Да, да, вот вӧлі жӧ кад, что сетӧны время, сэсся немецъяс ветлӧдлӧны, ӧктӧны ассьыныс и нуӧдӧны. Ну, видимо, на родину, нуасны, да. А миянсьыным вӧлі некод оз нуӧд. Некодлы, некодлы, только йӧткӧны йӧзсӧ, йӧткӧны, йӧткӧны. Дак колисны сэтчӧ ставӧн. Коді сэні вӧлі, сэтчӧ жӧ ставӧн колисны. А коді сэтӧн найӧ сэсся перъяс? Вӧлі висьталӧны, что сэтчӧ некод вӧлі вӧрас вообще оз пыр, потому что, во-первых, минаяс быдлаын вӧлі мыйкӧ тэчалӧны. А во-вторых, но и дукыс, и вещь сэтчӧ вӧлі пырны он вермы. Сэтӧн нинӧм оз ту. Вӧрыс сэтӧн эз вӧв, сійӧ ӧні уже не сэтӧн ставыс заводитіс туна водзын, а сэні нинӧм эз вӧв. И просто тадзи ставыс вӧлі югъялӧ еджыдӧн, потому что ставыс вӧлі мортъясӧн гӧгӧр. Кӧнкӧ чуть пореже, кӧнкӧ больше, кӧнкӧ меньше, вот тадзи. И сейчас сійӧ нёжйӧникӧн муас пырыс. И нёжйӧникӧн, да, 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 нёжйӧникӧн пырыс. И сӧмын вот бӧръя кадас, да, вот сійӧ уже кор перестройкаыс вӧліны, да, друг лоӧ сійӧ движениеыс, да, мый колӧ бергӧдны йӧзсӧ, да, колясъяссӧ, колӧ дзебны морт нога. Сідз. Вот сійӧ бур, так, кутшӧмкӧ татшӧм момент вӧлі вот миян войтыр пиын, да, вот сійӧ татшӧм зэв колана татшӧм момент, ми кутім гӧгӧрвоны, мый тайӧ зэв важнӧй тор. Да, да. А видзӧдлы, тэ вот ӧтчыдысь ветлін, сэсся мӧдысь мунін. И мӧдысь, и коймӧдысь, и нёльӧдысь, и витӧдысь. Да, но сідзи ог быд во, но ӧти во ветла, сэсся во шойчча, сэсся бӧра во ветла, во шойчча. А, сэтшӧм ногӧн. Ну да, кыдзкӧ сідз петӧ. Полан мудзны или? Но, Но ог, наверно, но сэсся аслым сета кутшӧмкӧ кад набрать сил. Да, и мед гажыд бырас, наверно. Мед гажыд бырас, да, да, да. Ага. Вот. А мый сэні вот интереснӧ, да, ну, ме гӧгӧрвоа, миссия зэв бур, да, кор тэ не просто гӧрдын олан, а тэ збыльысь коланатор вӧчан, да, колана делӧ. А ещӧ мый сэні интереснӧ тэныд? Йӧзыскӧд сёрнитны, йӧзыскӧд, потому что именно сэні унатор тӧдмалан война йывсьыс. Да, сэсся миян Евгений Николаевич Сафронов тоже унатор висьталӧ, мукӧдъясыс. Тадзи чукӧртчылам костёр дорын, да, рытнас. Ми жӧ лунтыр сэсся асывнас садьмам, сёям и мунам. И лунтыр рытӧдзыс сэсся кӧнкӧ вӧрын корсьысям, ветлӧдлам. Рытнас локтам и тадзи сёрнитам. Сэсся коді мый лунтырнас аддзис, коді мый мыйкӧ карис, сэсся водзӧ ставӧн юксьӧны, локтӧны, вот, ме аддзи тані, тані пань, тані со кутшӧмкӧ подпись, сэсся заводитам ӧтлаын мыйкӧ корсьысьны, видзӧдчыны. Ну, вот, сэтшӧм тоже моментъясыс. Объединяйтӧ зэв ёна йӧзсӧ. Сэні тіян, вот татшӧм походъясын сэтчӧ оз мунны случайнӧйяс, да? Но овлӧны, сэсся ӧтчыд ветласны. Ӧтчыд ветласны, да, водзӧ оз локны, да. Да, и вот сійӧ ставсӧ фильтруйтӧ, фильтруйтӧ, и кольӧны йӧз, кодъяс лолалӧны сійӧ жӧ сынӧдӧн, мый и тэ, да, сійӧ мӧвпалӧны дзик темаза жӧ, да. И сэні он оз напрягайт. Тэ сёрнитан, наверное, спокойно, быдтор йылысь, и сійӧ, да, сразу тэнӧ гӧгӧрвоӧ, да, и тэ сійӧ гӧгӧрвоан сразу. И тайӧ на, зэв, вот мортыслӧн, мый этійӧ ӧнія мортыслӧн проблемаыс. Мый йӧзыс абу, кодкӧд сёрнитны. Да. Да, сідзи, да, сэні сэтшӧм проблемаыс абу. Ну, асьтӧ зэв бура чувствуйтан сэні. Комфортнӧя, да? Комфортнӧя, да. Кӧть и уджыс уна, и кӧть и сьӧкыд, и быдтор. Ну ладно, Алёна, ме зэв вӧлі рад тэкӧд паныдасьлыны. Ме тшӧтш. Да, и рад, мый эм йӧз, кодъяс вӧчӧны зэв колана делӧ. Вот. И нинӧм таысь оз корны. Да, да. Ага. Ме сиа, мед тэнад и бура творческӧй уджыс вӧчсьӧ. Аттьӧ зэв. Неважӧн на вӧлі тэнад, вот талун премьера лоӧ, и неважӧн на вӧлі тэнад зэв жӧ бур премьера, ме зэв окотапырысь тэнӧ видзӧді. Аттьӧ. Да. И нӧшта на гӧгӧрвоа, кутшӧм тэ талантливӧй морт. Аттьӧ, аттьӧ зэв ыджыд. Но а телевизор видзӧдысьяслы кӧ ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі Савин нима драма театрысь актриса Алёна Доронина. Став бурсӧ.